itu sama latihan nanti yang tepuknya itu ya kurang lebih 5 menit lah depan sama belakang. Nah itu harus sering dilakukan ya. Tekanannya juga nggak usah terlalu kuat kita makannya ya, kemudian nanti nepuknya gini juga nggak usah terlalu kuat. Nah, ini posisi tangan kayak gini ya Bu ya. Oh, ujungnya aja ya pakai Ya boleh, nanti kalau enggak ya ujungnya aja boleh. Nanti dilihat kalau misalnya sudah sering dilakukan gini gimana, dahaknya makin banyak nggak untuk keluarnya ya. Halo, Mbak, ya. Maaf. Ini paling 5 menit, banyak sini aja. Aku bagian Oh iya ya. yang enggak tobat apa Tunggu selesai aja. selesai. Fisioterapinya belum dibayar, Kenapa belum? belum ada pemberitahuan. Kenapa? Nanti aja. Yang ininya sudah dibayar. Belum, visionya belum. Visionya yang biasanya belum. kan sekalian itu nanti. Tadi belum, Hah? tadi belum. Yang ini udah. Ini udah. Oh, yang ini Visionya udah. belum. Nah, visio tinggal fisioterapinya. Karena baru saya input itu. Nanti dikira-kira aja berapa menit gitu kan, habis itu nanti bagian belakangnya lagi. Boleh nanti posisi duduk bisa ya. Coba Duduk adek, ya, Dek. duduk adek. Duduk. Ayo langsung aja deh. Suka dia kok dipijit, cuma kita pijitnya asal pijit Ya, aja. pijitnya kayak gini aja sih, maksudnya itu untuk melenturkan ototnya aja, karena kan pas dia batuk bisa jadi ototnya kan kencang tuh karena dia kontraksi ototnya. Nah, biar ototnya lentur, nah, nanti di ini kan tepuk. Dek, dahaknya bisa dikeluarkan nggak lewat mulut? Coba Nanti nacelnya sama ibunya ya. Hah? Yang nacel. sama ibu yang tadi ibu. Disuruh nebu juga Sudah lagi belum selesai nih. di rumah, nanti disuruh nebu gitu enggak? Di rumah ada kami nebu, sebelum kesini malah sudah nebu juga tadi. Ya, kadang kan ada juga dari dokter itu nggak perlu nebu. Nggak perlu dinebu ya. Kalau ditanya aja kalau punya nebu di rumah kan, tanya aja. Biasa ya. Udah kalau ini nanti di rumah ada obatnya enggak ya? Oh ini ada obatnya nih. Obat nebu nih. Berarti disuruh nebu nanti di rumah. Pentolin. Ih, kenapa tebus ini lagi? Ini kan satu Satu paket ya. Pasti nanti Oh, nebu berarti lagi di suruh rumah. nebu berarti di rumah. Tapi ditanya aja lagi nggak apa-apa. Kalau ada obatnya berarti suruh nebu. Iya, itu kan obatnya bukan ini kan? Pentolin ini. aku tuh di sini kayaknya nggak lama. Ya udah sekalian Ini tinggal kasih minum dulu. Aku tadi nggak. bawa aja. Belum ada makan, Iya, nggak mau makan masalahnya. Makanya makanya ini ambil obatnya. Jadi dia dari kemarin tuh nggak ada mau makan, makanya lemas banget. apa? Karena Sesak kali ya? susahnya kan? Karena sesak kayaknya. Soalnya sebelumnya dia demam masih mau makan walaupun sedikit. Pas sesak nggak mau dia. Adek, nanti makan ya. Ya, biar tenaganya kuat ya.